Ég fór út í kuldanum og rokinu. Þarna sjáu þið Eyjafjallajökul. Eyjafjallajökul er virk eldkeila. Frá þessu sjónarhorni er þríhyrningur nálægt Eyjafjallajökli. Eyjafjallajökull er hátt og tignarlegt fjall og er 1667 metra hátt. Á hellu upp á hól sér maður líka í góðu veðri Heklu, Jólfell, Tindfjöll, Búrfell og Þríhyrning. Og auðvitað Eyjafjallajökull. Eyjafjallajökull gaus árið 920, síðan 1612 til 1613, síðan 1821 til 1823 og síðan árið 2010 sem er ekki mjög langt síðan. Sólarlagið og skýin eru mjög falleg. Eyjafjallajökull er talið frekar meinlaust eldfjall, en jarðfræðingar hafa áhyggjur milli tengsla þess við Kötlu. Það er út af því að kviku innskot úr Eyjafjallajökli gætu náð inn í kvikuhólf Kötlu. Þá gæti orðið klínist sprengigos í Kötlu. Þarna var ég á rúndinu mitt kvöldið og sá ég þetta fallega sólsetur. Þarna sést Þríhyrningur og Tindfjöll. Þríhyrningur er þarna hægra megin og Tindfjöll er þarna vinstra megin. Hérna er heimildin sem ég notaði. Takk fyrir mig.